Le Mouvman Patriotik, li remersie zot tou pou zot prezans. E kouma zot kone, azordi le MP, li pe fer so ti kongre. E akoz nou pena bann plizier intervenan pou adres zot laparol, e sirtou seki pe pase dan lepei. Kouma zot kone, le MP ti kree an me 2015, e lemwa prosin, nou pou selebre nou 3 an dexistans. Nou fonksionn enn fason avek enn direksion kolezial, e nou ena enn prezidan ki nul autre que Alan Ganoo, e nou logo, se enn fler roz, kan zot gete laba, e nou kouler, se kouler bordo. Nou pa selman enn parti de lopozision, me nou osi fer bann propozision dan parlman, bann kamarad. Mo sit zot kelke lexanp. Nou finn demann gouvernman bes pri elektrisite pou bann fami a feb reveni, parski pri karbiran ti bese lor marse mondial, e azordi, 70 000 fami benefisie de sa, bann kamarad. Nou ti amenn enn mosion dan parlman pou rezet ogmantasion pri lesans ek diesel, parski sa li domine, bann kamarad, e gouvernman pe ramas de miliar avek plizier tax lor lesans. Nou finn dir bizin morisianiz nou konstitision e bizin introdwir lang kreol dan parlman. Nou sel parti ti rasanble bann sindika lor enn sel platform pou enn deba piblik lor lapovrete. E samdi dernie, nou fer lamem soz avek bann sindika, kot nou ti koz lor lalwa travay. Nou ena enn proze de sosiete pou enn Ile Maurice modern, zis e solider. Nou bizin zot soutien, bann kamarad, pou konstrir sa nouvo Moris. Mintnan, mo pas nou premie intervenan. Se enn kamarad zenn, li fer so masters dan finans, e li enn manm di biro nasional. E anou aplodi li, se kamarad Elisabeth Jean. Kouma zot kapav pe konstate, parmi nou bann orater, momem pli zenn isi. Kifer mo pe dir zot sa? Se parski mo pe montre zot ki isi, o Mouvman Patriotik, nou fer bann zenn konfians. Mo mesaz, li zisteman adrese a bann zenn zordi. Pou komanse, li bon ki zot kone ki le Mouvman Patriotik, se enn parti politik avek enn diferan metod de fonksionnman. Si nou fonksionn diferaman, mo ti pe dir zot, nou pa parey kouma bann parti tradisionel, kamarad. Isi, bann desizion li fer dan enn fason ki kolezial. Mem dan nou parti, savedir pou bann zenn, dan nou komision de zenn, ki nou apel nou lel, savedir nou apel li nou bann zenn patriot. Laba osi, nou desizion li pran dan enn fason kolezial. Se sa ki nou apel fer politik otreman. Dan MP, nou sansib a bann problem okel nou bann zenn fer fas. Li tris, bann kamarad, ki dan enn ti pei kouma Moris, nou bann zenn gagn boukou problem. Zot gagn boukou problem, kouma problem kouma somaz, ena boukou bann zenn pe bizin fer fas a bann fleo sosio. Nou ena osi bann zenn ki ena boukou de problem familial, e san oubliye ki boukou de zenn pe et viktim de bann aksidan e zot pe perdi lavi. Par exanp, les nou pran somaz, mo'nn fer enn ti resers, preske 42% de bann somer, se bann zenn anba de 25 an. Eski ou kone komie lane enn zenn li pase dan so lavi pou li aprann? Anviron 14 an. E sa, mo pa'nn kont liniversite ladan. Eski ou trouv sa normal ou, ki apre pena travay pou zot? Ena enn program ki apel le YEP. Li vre ki li form bann zenn, me malerezman, nou bann zenn pena okenn garanti ki sa anplwayer la pe rekrit li pli tar pou kontign travay pou so konpagni. Me nou bann zenn, li dekouraze, zot pena okenn garanti, kouma mo'nn dir. Akoz samem, ou trouve ki bann zenn prefer kit pei ale. Zot ale parski zot trouv deor pli bon. Me sa, li pa korek ditou, parski isi dan Moris, ena bann travay, me ena bann zenn, me malerezman, ena enn mismatch. Formasion ki nou bann zenn gagne isi, e seki travay ki ena, li pa tali. Li ena enn mank isi dan nou pei. Li tris bann kamarad, me se enn realite. Kouma mo'nn dir zot, isi, dan mouvman patriotik, nou pa insansib a sa bann problem la. Nou la pou amelior lavi de nou bann zenn, parski zot kont boukou pou nou. Mwa mem, ek mo bann kamarad dirizan, ena osi nou bann kamarad BN ki la, zot pou trouve, zot tou zenn. Nou ena kelke ansien, li vre ki nou bizin zot lexperyans, me nou tou nou zenn e nou finn angaz nou pou ansam nou kapav konbat pou zot bann zenn. Zot kapav kont lor nou, fer nou konfians, e mo osi lans enn apel a bann zenn ki parmi nou zordi. Seki interese pou vinn zwenn nou, napa ezite, ninport ki ler zot kapav zwenn mwa apre. E ansam, nou vini, nou travay pou enn Lil Moris meyer, parski MP se le parti d'avenir. Sur ce, mo dir zot mersi pou zot latansion. Mersi. Mersi zot vini se swar pou ekout nou. Nou pou sey pas bann mesaz. E se vre ki mwa, mo prezidant bann fam patriot, nou apel nou. Me seki mo pou koze zordi, sa konsern tou dimoun, setadir bann zom, fam, anfan e mem gran dimoun. Mo pou koz enn size bien grav, enn size ki dramatik mem. Se lor laviolans domestik. Savedir kwa violans domestik? Savedir laviolans dan enn fwaye, laviolans dan enn lakaz. E li konsern tou dimoun, ke se swa bann zom, bann fam, bann zanfan e bann gran dimoun. Sa ki pe pase, li deroutan, li grav, e nou pa kapav fer otreman ki sey trouv bann solision. Ena de sif mo pou donn zot. Mo pa pou fatig zot avek tro boukou bann sif. Ena 25 poursan bann fam ki bati a Lil Moris. E ladan, ena zis 1 lor 8 ki al raport bann ka la lapolis. Kifer? Kifer zot al raport sa bann ka la? Kifer zot pa raport bann ka la plito? Eski zot gagn per? Eski zot pa kone ki zot bizin fer? Eski zot gagn laont? Eski zot anvi protez zot fami? Sakenn, mo krwar ki ena tou repons ladan. Me selman mo pou dir zot, se pa sinpleman bann fam ki bati, bann zom osi bati. E petet li pa mem statistik, li pa mem kantite, me selman bann zom osi konserne. Ki koz sa, dapre zot? Eski se bann adiksion kom lalkol, kom ladrog? Ena plizier fakter, mo panse. Me selman, nou bizin sey trouv sa bann fakter la e sirtou sansibiliz dimoun pou sa pa arive dan nou lakaz. Zot inn trouve lot zour la dan enn fe diver, enn papa, li pran enn tiyo arozaz, li pe tap so zanfan andikape. Se grav. Kan nou ena enn lame, sa lame la, se pa pou tap enn lot dimoun. Nou lame pa'nn fer pou sa. Li interdi lev lame lor enn dimoun. Lame inn fer pou dir bonzour, pou travay, pou fer lapriyer. Me lame pa'nn fer pou leve, pou bate. Zot bizin rann zot kont e zot bizin osi sansibiliz tou dimoun otour de zot. Donk, li pa bon ditou. Si ena enn problem dan enn lakaz, nou bizin kominike, nou bizin ekoute, nou bizin tande, nou bizin pran zanfan, nou bizin pran bann dimoun otour de nou, asize, koze. Si nou pa konn fer sa, nou bizin demann de led, parski dan tou bann lopital oubien dan bann sant sosial, ena bann asistant sosial, ena bann sikolog. Donk, bizin demann de led. Nou pa kapav les sa kontigne. Mo'nn koz zot lor bann violans fizik ki vizib, setadir ou pou trouv bann dimoun ena bann ble, zot ey o beurre noir, ou sinon zot gagn bann kout kouto, ou sinon brilir. Me selman ena osi bann lezot violans. Zot kone enn zafer ki apel violans moral. Ki sa ve dir sa? Sa ve dir ki kan enn dimoun dan enn lakaz, si enn papa, par exanp, oubien enn partner ou enn mari, li pa aret dir so fam, "Me to pa konn nanye twa, twa to kouyon, twa to tro zenn, to pa kone, to pa travay, to pa kone ki pe pase deor. To bizin res trankil dan lakaz." Se enn imiliasion ki bann dimoun la sibir. E pa selman zot fam, zot partner, zot fer sa lor bann zanfan osi, zot fer sa lor zot bann gran dimoun. Mo pou koz lor bann gran dimoun. Zot bien kone, zot trouve dan zournal, e mem ti pas lor radio, Radio One, finn dan enn emision Fine Sales, enn madam 54 an, li telefone, li pe dir, "Mo pena landrwa pou mo viv. Mo ena 54 an, mo elve de zanfan. Enn garson 29 an, enn lot tifi 24 an. E zot droge. Zot met mwa deor, zot bat mwa, zot kokin tou mo kas. E mwa, mo bizin al mandie, mo bizin al kot bann vwazin." Li bien, bien tris. Dayer, mo krwar bann zournal osi inn repran sa. Donk sa, se osi enn violans, parski sa bann dimoun la ena enn neglizans, ena enn maltretans. E nou bizin, mo pou repete, sansibiliz dimoun, aret ki ariv sa. Ena enn lot fason osi, enn violans ekonomik, mo apel sa. Setadir tou seki e larzan. Enn misie kapav dir so madam, "Me to pa pou al travay, twa." Kifer? Parski li anvi ena enn pouvwar lor sa dimoun la. Parski kan enn fam travay, li ena lokazion lev so lavwa, dir, "Be mwa mo gagne, mwa mo kapav tourn lakwizinn, mwa mo kapav al amenn bann zanfan kot dokter, mwa mo kapav al aste medikaman, mwa mo kapav fer tousala." E li pa le, parski li le dominer. E sa, nou apel sa enn violans ekonomik. Donk, ena plizier, e li invizib, pa trouve, personn pa trouve sa. Bann dimoun ki dan lakaz ki konn sa. Bann dimoun deor pa kone. Parski, kouma mo dir, madam la, li onte. Me li kapav osi pou bann zom, hein, parski ena bann fam ki, avek zot belna, zot kapav pe vinn tape. Donk, nou bien kone, ena boukou zistwar lor la. Alor, ena bann lalwa kont sa. Ena enn protection order ki apele. Enn fam ki, kan li al lapolis, lapolis la pran so depozision, li pas devan mazistra, mazistra la donn li enn protection order. Enn ti bout papie ki protez li, me kouma li protez li? Setadir ki li ena enn dire sa. Savedir ki dan sa dire la, setadir 6 mwa, 1 an, si dimoun ki fer li dimal revinn fer li dimal, li re al lapolis e li repas devan mazistra, e la ena prizon osi ladan. Me taler la mo ti pe koz avek nou prezidan e li pe dir mwa, ena bann ka telman grav ki toutswit konzwin la ou partner la kapav al dan prizon. E ena enn lot zafer ki prezidan ti redir mwa, parski li enn avoka e li ed mwa ladan. Ena enn zafer ki apel duty to report. Duty report, savedir kwa? Savedir ki bann dimoun ki otour bizin denonse kan ena bann violans koumsa. Deza ena sa pou bann infirmie, pou bann dokter, pou bann profeser. Me selman, nou panse, nou, o Mouvman Patriotik, ki li ti bizin zeneralize. Setadir, bann vwazin ti bizin al dir, denonse. Pa gagn per, parski kan ou trouv bann dimoun pe gagn bate, ki kapav touye, ou bizin al dir. Zordi, ena enn vwazinn dir mwa koumsa, li trouv enn dimoun, enn misie, li trap enn madam par so seve, li amenn li deor, li pe dan kanivo, li pe bat li, bat li, bat li devan so bann zanfan. Donk, ki exanp nou pe done? E bann zanfan, kan zot trouv zot bann paran pe fer koumsa, zot osi zot kapav vinn koumsa, parski pou zot li normal. Kifer zot pou fer diferaman? Papa inn fer koumsa, mama fer koumsa, kifer mwa mo bizin fer diferaman? Donk, li inportan ki nou kone ki li pa normal sa. Kouma mo dir, pa lev lame. Kot nou, nou panse o mouvman patriotik, ena bann solision, ena bann rekomandasion ki nou kapav fer. Par exanp, bizin ena plis fam polisier dan bann stasion. Me ou kone, ou'nn deza al dan bann stasion, non? Mo panse, mwa, mo'nn deza ale. Kan ou ariv la, ou trouv plin dimoun devan ou, sa bann lapolis la, zot pe koz for for, sakenn pe koze, pa kone ki pe arive. Ou pe vini, ou avek ou maler, avek ou tromatism, ou an larm, ou ti a kontan koz avek enn dimoun ki friendly, ki kapav ekout ou. Non selman enn fam, bizin bann fam polisier forme, avek tout lapsikolozi, me li bizin enn landrwa pou li kapav koz avek sa dimoun la. Ti bizin enn lasam, kot, mem si laport la pa ferme, me omwin li kapav ekout sa madam la, li kapav pran so depozision, li kapav pa gagn tou sa bann dimoun la pe gognarde, pe koze, kouma dir, ayo, ankor pir si enn zom vinn fer enn deklarasion. Alor la, kouma dir, lemonn alanver. Ena bann probation officers ki fer bann anket, e sa li bien inportan, parski zot al dan bann lakaz e zot fer bann anket tre serye pou bann mazistra, kan ena bann ka kot bann zanfan an ze, sirtou kan ena bann divors ou ot, donk li bien interesan bann dimoun la. Ena bann asistant sosial dan bann lopital, ena bann psikolog dan bann lopital, ena, petet nou kapav met bann asistant sosial dan bann biro eta sivil, bann CAB. Ena boukou solision kapav trouve. Nou bizin fer sansibilizasion lor radio, lor MBC TV, lor bann radio prive. Malerezman, pankor ena televizion prive. E dan edikasion, li inportan osi. Nou bizin ena plis souvan dan bann lekol, dan bann kolez, bann vizit bann psikolog. Dayer, zot pe anplwaye ankor plis psikolog an se moman. Donk, nou bizin ena bann profeser osi forme. Dayer, mo dir taler la, bann profeser, zot gagn drwa raporte. E kan ou trouv enn zanfan, so rapor lekol, so bann lexame pe tonbe, pe fail, savedir ki ena problem dan so lakaz, bizin pran li kont. Enn dernie zafer ki mwa mo ti a kontan demande, se ki ena bann organizasion sosiokiltirel. Zot kone ki gouvernman donn bann sibsid pou sa bann organizasion la. Dimoun kontan al priye, dimoun kontan al legliz, kontan al tanp, dan moske. Eski nou pa kapav demann, gouvernman pa kapav demann zot fer bann reynion avek bann paran, avek bann dimoun, koze? Li inportan, le pli inportan, se la sansibilizasion e la kominikasion. Voilà, sur ce, mo pas laparol a Manraj e mersi boukou pou vot atansion. Mersi, mersi kamarad Manraj. Kamarad prezidan e tou bann dirizan isi prezan e devan mwa, mo salie zot prezans. Enn gran bravo a kamarad Rama, kamarad Sanju, kamarad Saktam, pou travay, le travay mobilizasion ki zot fer ansam ek Manraj ek Atma. Mo tenir a dir zot enn gran bravo pou sa mobilizasion zordi la. Vremem, zot inn fer enn travay formidab. Bravo. Militantes et militants du mouvement patriotique, camarades patriotes, chers compatriotes ki à Maurice et ki ailleurs, e ki pe kapav swiv nou par rapor a teknolozi, kar demin sa mesaz la li pou online. Donk, mo tenir a remersie bann kamarad ki inn pran bann dispozision pou ki bann kamarad odela de frontier morisienn e bann Morisien ayer kapav swiv e konpran seki pe pase isi. Donk, bann travayer morisien e bann travayer expatriye osi, bann travayer di mond antie, mo swet zot enn bonn fet di travay. La mondializasion azordi, li enn fe reel. E la mondializasion, li pena enn dimansion zis komersial ou ekonomik. Ena osi lalib, nou kapav dir, mouvman de bann travayer. E azordi, li vre, nou trouv li ki ena boukou bann travayer morisien ki pe al travay aletranze, pou bann rezon petet de meyer kondision, ou petet par rapor a bann formasion ki zot inn swiv. Nou ena osi boukou etranze ki pe travay a Moris. Me enn konsta osi ki nou ena boukou kamarad morisien zordi ki somer. E la, kamarad Elizabeth avan mwa inn dir ou ki ena enn mismatch dan formasion. Donk, bann zenn ki zordi pe kit liniversite, bien souvan, zot retrouv zot avek enn diplom, ek enn sertifika, ek enn degre, me dan enn sekter kot pena lanbos pou zot. Li vre. Me seki mo pa kapav konpran, ki manier zordi a Moris, nou pe anplway bann etranze dan konstriksion, dan sipermarse, dan bann reyon de bann ipermarse, lor sime, bann travayer ki pe fer bann, ki nou apel bann manev, bann labourer, ranpli avek bann etranze. Dan bann lizinn, zot deza kone. Me dan seksion konstriksion, li pa normal ki zordi nou ena otan dimoun ki pe asize dan sa pei la, pa pe trouv travay, e nou pe anmemtan inport bann travayer etranze dan sa sekter la. Eski se Morisien ki pa pe gagn travay? Eski ena enn diskriminasion? Eski lepatron zordi li pe prefer anplway bann etranze ki anplway bann Morisien? Zordi, bann kamarad, se bann kestion ki nou bizin poz nou kan nou pe selebre lafet di travay. Lafet di travay, li enn moman de refleksion lor nou mindev morisien, lor mindev aletranze, lor formasion e lor travay ki nou pe ofer a Moris. Lil Moris, nou kone, nou oriant nou lekonomi plis ver lesekter segonder e tersier. Li enn tipe normal, parski dan sekter primer, nou ti ena lekann a sik ki ti for dan sertin moman de nou listwar ekonomik de nou pei, me ki zordi vremem inn desann petet a 2% de nou prodwi interyer brit, ou dan lezanviron. Dan lesekter primer, par kont, ena enn sekter ki nou pankor vremem tous kouma bizin. Se, nou fatige tann li, blue economy, lekonomi ble, lamer, lapes. Ankor ena boukou a fer. Sa se bann sekter ki dormi. Ena enormeman etranze. Enormeman etranze, bann bato etranze ki pe explwat nou lamer, pe explwat nou rises. E zot pe pey vremem enn lamone pistas. E zordi sa se enn sekter ki Lil Moris ti bizin pans boukou plis dan so devlopman, parski se enn sekter ki vremem kapav aport boukou a nou lekonomi. Me apar sa, bann sekter segonder, setadir bann sekter de transformasion, ki transform bann matier premier, tel ki letextil, sa, nou kapav dir ki sa se port bien, nou kapav dir a Moris, me nou pou bizin konsantre boukou plis lor leservis, setadir lesekter tersier. Nou, donk, inportan ki nou form nou bann travayer pou kapav al dan sa de sekter la, sekter segonder e sekter tersier. San neglize kanmem laposibilite d'enn investisman masif dan lesekter de lapes e de lekonomi ble an zeneral. Lor la, depi 10 an, 15 an, nou pe koze, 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 e nou pa pe fer nanye, ou nou pe fer tre pe. Donk, nou poz nou lakestion, kifer dan enn gouvernman a lot, li rezis kouma dir enn zoli diskour, lekonomi ble? Kifer? Nou anvi kone, parski zordi nou lamer pe kourtize par bann lezot pei. Ena intere zot a bann zone otour Diego Garcia ki tre ris an pwason. Ena pe interes zot avek Agalega. Nou ena pre 300 travayer morisien lor sa lil la. E zordi, sa 300 travayer dan Agalega la, zot lavenir menase. Ki pou ariv sa 300 travayer la zordi pou lafet di travay? Nou bizin poz nou lakestion. Eski pou bizin retourn zot Moris? Eski zot pou nepli ena drwa travay laba? Ki kalite lakor gouvernman Moris inn signe ar gouvernman Lenn pou ki ziska zordi pa pe kapav rann sa piblik? Enn gouvernman, bann kamarad, se enn gouvernman ki eli par lepep, me ki bizin travay pou lepep. Donk, kan li pa kapav rann kont o pep, donk ena angi sou ros, ena kiksoz ki lous, napa ena nanye o non de ninport kwa ki kapav fer dan ledo lepep, e sirtou kan il s'agit d'enn bout so teritwar, san ki pep la okouran. E nou dir sa gouvernman la, napa tas lame sa pei la avek ninport ki pei etranze, ki pwisans etranze. Parski lil Moris, li apartenir a sak Morisien, a sak Morisienn. Fode pa ki sime kan sa gouvernman la ale, zenerasion ki vini apre, kouma dir so lame inn atase. Mo pe dir demin, MP dan enn gouvernman, nou pou dimann kont. E nou pou rann piblik. Nou pou rann piblik sa lakor ki finn signe, Memorandum of Understanding, MOU, apel li kouma ou le, me bizin rann sa piblik. Kan ou eli par lepiblik, kan ou al travay, ou al travay pou lepiblik, pou lepei, pou so bann abitan. Donk, li pa akseptab, bann kamarad, ki kasiet nou sa kalite lakor ki'nn fer la. Le contenu est important. Nou bizin kone ki ena ladan. E zordi, a lavey di 1er me, 300 travayer morisien, zot lavenir menase, bann kamarad. Lemond pe vinn enn vilaz global. Zordi, nou bizin bann konpetans, nou bizin lefisians, nou bizin akseler nou devlopman nou pei. Nou bizin ogmant nou larises e nou bizin kapav kontigne avanse, parski si nou arete, bann kamarad, li ekivalan, kouma dir, nou pe rekile par rapor a tou lezot pei dan sa rezion la. Ena plizier fason nou kapav prodwir nou larises. Me fode pa ki nou pran nou prop dibien, nou prop assets, nou al met dan lame lezot, alor ki noumem, nou ena lemwayin pou kapav devlop li. Nou ena dimoun ki bizin. Si bizin donn bann formasion, al donn bann formasion. Zisteman, nou ena bann zenn zordi ki pe kit lekol HSC e ki pena enn oriantasion pou al aprann ver laposibilite danbos. Abe, nou kapav koumans oriant sa bann zenn la dan sa direksion ki nou pou bizin zot pou al travay, pou devlop tou sa bann lezot posibilite sekter pou fer, pou kre larises de nou pei. Zordi, bann kamarad, plis ke zame, nou bizin bann travayer forme, bann travayer kalifie, nou bizin bann investiser onet, prop, e nou bizin bann investiser piblik e prive, bann kamarad. E kan nou ena tousala, nou bizin osi enn gouvernman, enn gouvernman ki efikas, enn gouvernman ki efisian. Zordi, malerezman, nou ena enn gouvernman ki ilezitim. Kifer mo dir zot gouvernman la ilezitim? Parski bann dimoun ki ti al vote Lalians Lepep Viremam, dan zot manifes elektoral, dimoun ti pe vot Premie Minis Anirudh Jugnauth, dimoun ti pe vot Vis Premie Minis Xavier Duval, dimoun ti pe vot Minis Finans Lutchmeenaraidoo, dimoun ti pe vot Prezidan de la Repiblik Madam Ameenah Gurib-Fakim. Kot tou sa bann dimoun la ete zordi? Napena enn ki dan sa pos ki ti dir nou al vote zot pou amenn deziem mirak ekonomik. Enn sel dimoun inn rant par linpo, li inn pran de minister, pli gro minister, Premie Minis e Minis Finans. Li ilezitim sa boug la dan sa pos kot li ete la. E li pran de pos. E bann lezot dimoun pou lekel bann partizan Lalians Lepep ti al vote, zot nepli la. Zot nepli dan pos pou lekel ti dir ou al vote pou zot amenn deziem mirak ekonomik. Donk, zordi, se enn gouvernman ilezitim. Donk, li pa kapav, enn gouvernman ilezitim zordi pe tenir nou an otaz. Zordi, sa gouvernman la, li pena lor so azanda bann devlopman, seki mo apel bann devlopman dirab. Ki mo le dir par la? Bann devlopman ki amenn ou an retour lor sa bann investisman ki ou pe fer zordi la. Nou pe met boukou kas dan bann infrastriktir, tre bien. Me ou pa kapav met tou larzan dan bann infrastriktir e ki an retour, ou pena okenn return lor sa bann investisman la. Kan ou pe zer bann ou finans koumsa, ou pou met enn det lor latet sa popilasion avenir la. E sak lane, kan pou prezant bidze, pou bizin pran lepli gro morso de sa bann reveni la, met a dispozision pou kapav pey bann det. E lerla, seki reste lerla pou vinn servi pou bann bezwin de bann lezot sekter. E kan nou pou ariv dan sa sitiasion la, nou pou trouv nou, nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou pou ena pli boukou det pou ranbourse, ebien, tigit pou reste pou kapav, pou le servis di pei, pou le bien-être de bann sitwayin morisien. Nou bizin vremem, bann kamarad, enn politik ki kapav kre bann travay e kre bann devlopman ki an retour li kapav servi so det. Se pou sa ki mo pe dir nou pe perdi letan o nivo de lekonomi ble, parski laba, lamer la, li pou nou, linvestisman la, li pa enorm, e so le retour ti pou konsekan dan lekonomi morisienn. Malerezman, malerezman, li pa enn priorite de sa gouvernman di zour la. Nou pou bizin, evidaman, bann kamarad, prosenn eleksion, nou pena swa, pou bizin sanze sa gouvernman la. E le mouvman patriotik, nou pe travay ek enn lekip dinamik, enn lekip zenn, ki pe amenn bann nouvo lide, ki pe travay dan plizier refleksion, ki swa dan lekonomi, ledikasion, lanvironnman, devlopman dirab, lenerzi. Donk, sa lekip la pe prepar le program davenir pou le pei, pou Lil Moris, bann kamarad. Pou nou kapav realiz sa bann lobzektif la, nou bizin ki tou enn sakenn amenn so zefor ansam, pas le mesaz. Nou kone ki lapopilasion inn plin avek bann parti tradisionel. Inn plin avek blan bone, bone blan, kan tir bone blan, met blan bone, ale, bouzan. Nou kone ki lapopilasion swaf d'enn renouvo. Li swaf d'enn lekip zenn, nouvel, d'enn nouvo program. Me mo kone osi ki kan nou mars lor terin, nou trouve ki ler pankor arive pou ki ena enn sanzman radikal o nivo de nou politik morisienn. Ler n'est pas encore là. Malerezman, nou ti pou tro kontan, le mouvman patriotik, demin, nou ti kapav met 60 kandida e nou al dan enn eleksion, nou prezant enn program revolisioner, model e modern, nou kapav fer li. Me eski Lil Moris inn pare? Eski Lil Moris inn pare pou swiv le mouvman patriotik dan sa lelan de renouvo, de sanzman pou enn lavi meyer pou tou enn sakenn? Bann kamarad, nou bizin zot tou ki la. Mersi zot inn vinn an gran nonb, me zot bizin pas sa mesaz la. E zordi mo ti a kontan, atraver zot, fer enn lapel a tou bann kamarad militan ki ti dan MMM e ki zordi mo kone zot inn perdi bousol, zot inn perdi direksion, zot inn debousole. Li normal par seki pe pase zordi a linteryer di MMM. Se pa mo problem prinsipal zordi, se pa sa. Mo problem prinsipal, se dir tou sa bann kamarad la ki sa lideal pou lekel zot ti pe konbat la, zordi li avek nou isi, avek le mouvman patriotik, parski se nou ki zordi le parti dide. Se nou zordi ki le parti ki amenn forum deba. Se nou zordi le parti ki ena lanbision pou amenn enn renouvo e ki pe donn lokazion sindikalis, ki pe donn lokazion travayer sosial pou vinn lor nou platform, pou vinn koz an piblik, pou zot gagn bann lespas pou zot kapav exprim zot. Se zordi sa, le mouvman patriotik ki kapav donn sa. E bann travayer, nou pou bizin travay for pou nou pa kontign rekile. Parski zordi laklas travayer inn rekile. Kan zordi patron gagn drwa met ou deor, mem apre 15 an, 20 an, 30 an servis, san mem preavi, ou kone ki deza? Nou pou bizin revwar sa. Zordi fet di travay, nou kone ki travayer morisien, move kalite soufer, fer move kalite dominer. Linn pase, linn pase lalwa la, kan linn pase, linn pase. Me nou pa pou kapav kontign avek sa kalite lalwa la, parski nou pe fer nou bann kamarad travayer soufer dan sa pei la. Zordi, finn ena enn degradasion dan peyman severance allowance. Nou rekile ankor, bann kamarad. Nou pa kapav kontigne koumsa. Zordi, pe dir ou ki laz de retret pou vinn 65 an, ti koumans 70 an. Sa osi, se enn pert enorm pou laklas travayer. E si nou pa fer atansion, si nou pa travay avek bann politisien ki vreman dan lintere de laklas travayer, li pou arive. Mwa, mo pe dir ki pena okenn obligasion pou nou aplik sa. Laz de retret a 65 an, 70, nou pena okenn obligasion. Mo kone ki nou fer li vinn enn problem ekonomik zordi. Donk, se enn problem ekonomik ki bizin rezoud avek bann solision ekonomik. Nou pa kapav rezoud li avek bann solision inimin lor ledo bann travayer pou pwiz bann travayer pou kas so lerin ankor davantaz. Zordi, malerezman, nepli met travayer o sant de sa devlopman la. Se pou sa trouv bann zot solision, mem ziska kas so lerin, zis pou bann rezon ekonomik. E ena bann solision ekonomik, kamarad. an tan e lie, le mouvman patriotik pou vinn dir kot kapav tir larzan pou kontign roul sa pei la, san ki nou bles, san ki nou explwat bann kamarad ki fini zordi inn ariv enn sertenn laz. Kamarad travayer, le 1er me, se enn sinbol, piski se enn zour konze piblik ki bann travayer avan nou finn lager pou nou ena sa drwa la. Donk, zordi, kan mo dir ou ki levolision de sa sosiete la pe amenn enn rekil pou laklas travayer. E an se mem moman, laklas sindikal indivize, bann travayer eparpiye, kas-kase. Donk, bann travayer pou bizin fer enn manier ki zot tou resindike. Revinn ver zot sindika. Revinn ver zot bann lorganizasion zot travay. Parski sinon, sa de trwa lexanp ki mo'nn site zordi kot nou'nn rekile la, pou ena ankor trwa fwa, kat fwa plis demin. Se pou sa ki nou dir travayer, zordi ou konba, li avek nou, parski nou ki pe kre platform, nou ki pe donn posibilite bann sindikalis. E nou fek fer li la, samdi dernie, avan yer. Kot bann kamarad ki ti prezan, inn aprann boukou. E nou pou kontigne ansam avek bann kamarad travayer, ansam avek bann kamarad sindika, travay pou ki nou kapav asir le progre di pei, me an respektan tou le drwa de nou bann kamarad travayer, non selman le drwa aki, me osi pou enn meyer lavi pou dimoun dan Lil Moris. Mersi pou seswar, bann kamarad. Mersi. Mersi, kamarad Manaz. Dabor, mo ti anvi salie zot tou pou zot prezans. Mersi zot vini. Lavey enn konze piblik, souvan bann kamarad organiz, fami organiz bann program. Me zot finn swazir pou vinn ekout nou dan nou kongre isi. Mersi pou sa, enn bravo pou zot mem. Deziem kiksoz ki mo ti anvi dir osi, se remersie kamarad Ravine, propriyeter de lie, ki finn permet nou organiz nou kongre isi. Li pankor fini konstrir li, li an amenazman, me yer li debley tou, li dir nou, nou pou donn twa, nou pou donn inpe sa posibilite fer so kongre isi. Donk, mersi, kamarad Ravine, propriyeter de lie. Bann kamarad, ena 3 an de sela, momem, kamarad Alan, kamarad Jean-Claude, ena plizier kamarad dirizan isi, dayer mo remersie zot pou zot prezans. Nou finn kit le MMM. Nou finn kit le MMM parski kouma kamarad Jean-Claude inn dir taler la, yer, li ti pe bat, yer li perdi direksion, zordi li pe bat fol. So bousol pe bat fol zordi. Nou kit MMM parski MMM ti nepli reprezant pou nou lespwar pou lekel ti kree MMM. Nou finn kree le mouvman patriotik osi parski finn ena a linteryer di MMM enn lespas de mwin an mwin demokratik. Se enn sinema sa, lademokrasi dan MMM. Dayer, zot tou pe temwagn ki manier le MMM pe evolie zordi. Dan lespas trwa bann ane, de deputy leader. Selman nou, nou finn swazir pou ale, pa inn expilse nou, hein. Nou finn swazir pou ale. Ena enn diferans. Kan nou kree le mouvman patriotik an me 2015, nou ti sir sa moman la ki ena enn lespas. Enn lespas politik parski dimoun ti vot kont Lalians Travayis MMM. Li pa'nn vot pou Lepep, li vot kont Lalians Travayis. E rapidman, Sa gouvernman ki ti an plas la, depi desam 2014, kouma nou abitie dir, dilapid sa kapital popiler ki li finn ena dan so faver. Boner. Lepep finn realize boner ki manier finn anbet li. Inn vann enn rev e popilasion finn ader osi a sa rev la. Finn, kouma dir, enn kote finn ena reze de lalians Travayis MMM, lot kote, nouvo mirak ekonomik, tandem Jugnauth, Bolom Jugnauth ek Lakshmi Naidoo, zot tou kone zordi kot nou ete avek sa deziem mirak ekonomik la. Taler kamarad Jean-Claude finn soulign bien ki manier sitiasion ekonomik pe evolie. Kan nou kree Mouvman Patriotik, nou santi dan lelektora enn dezarwa. Zordi kan ou promne lor sime, kan ou dimann bann sitwayin, ninport ki kote, dan ninport ki kominote, dan ninport ki landrwa, dimoun pa kone zordi kot sa li pou vote dime. Li nepli kone ki kote li ete. Parski telman nou bann parti politik tradisionel, inn fer lalians enn zour avek MMM, enn zour avek MSM, MSM inn fer avek Travayis, Travayis inn fer avek PMSD, PMSD inn fer avek MSM. Kan ou fer sa ekwasion la, elekter la nepli trouve kot li ete. Li perdi li. Konpletman perdi. Ena enn dezarwa total dan elektora. E se sa, sa bouée de sauvetage. L'UMP, se sa bouée de sauvetage la. L'UMP, li reprezant sa lespwar la. Tou parti politik kree lavey eleksion. Lavey eleksion pou trouve la, lane prosenn, pran eleksion pou trouve kantite parti politik pou kree. Nou, nou finn fer sa sime pli difisil ki kapav ena. Kree enn parti politik o landime enn eleksion. Eleksion fini, nou kree enn parti politik. Sink bann ane ou kraze dan lopozision. Samem pli difisil sa. Bati enn parti politik, zordi, mobiliz dimoun. Kan dimoun de mwin an mwin interese avek politik, avek tou kalite koripsion, tou kalite sinema, tou kalite skandal ki ena, li inpe normal ki li degout lapopilasion. E nou, nou finn swazir zisteman, dan sa kontex la, kree enn parti politik pou amenn sa brin lespwar, pou amenn sa flanbo de konba. Ena bann konba ki dan Moris, li permanan sa. Premie konba, e pou lekel le Mouvman Patriotik, li tenir enormeman, se sa konba pou linite nasional. Nou enn pei frazil, extrememan frazil. Nou pa kapav zwe avek bann sansibilite des uns et des autres. E nou krwar ki li inportan prezerv linite nasional. Si nou konn prezerv linite nasional, nou pou ena koezion sosial. E si nou ena koezion sosial, ou ena devlopman ekonomik. Investiser pou vini, pou ena devlopman dan pei, pou ena travay dan pei. Linite nasional, premie kiksoz extrememan inportan. Deziem kiksoz ki tre inportan, se le konba kont lezinegalite. Diferan form de konba kont lezinegalite. Ena bann andikape, biensir, li enn nou bann konba ki nou finn prodwi, me inegalite dan tou sekter lavi. Dan Moris, nou dir egalite de sans, me eski tou dimoun ena mem sans? Eski tou dimoun ena mem sans? Ena boukou protez montagn zordi osi. Lepouvwar zordi, li pou enn fami, pou enn kategori dimoun. Si ou form parti sa kare la, ou pou gagne. Si ou pa form parti sa kare la, be ou'nn tase ou. Nou, nou pa krwar ladan. Nou krwar ki tou dimoun merit selon so kapasite, selon so kalifikasion, pa selon so kominote, pa selon so ras, pa selon lapartenans politik. Nou krwar dan legalite de sans. Nou osi krwar ki nou ena enn devwar vizavi bann dimoun ki o ba de lesel. E sa, se le konba kont lapovrete. Le konba kont lapovrete, se enn permanans sa. Dan tou sosiete, nou ena bann pos de povrete. Dan Moris osi, nou ena bann pos de povrete. E mo trouv bann kamarad zournalis, mo ti pou invit zot al fer enn letour dan sertin kartie. Ena enn kartie, Ti Rodrig, dan Site La Cure. Ena Lonzer, dan Petit Tombeau. Ena boukou koumsa. Ena boukou koumsa bann pos de povrete dan Moris. Li napa posib zordi dan Moris ki nou ankor ena dimoun pe viv dan lamizer, pe viv dan bann lakaz ki'nn fer avek drom koupe. Sa gouvernman la e tou gouvernman avan sa, hein, inn dir pou ena plan Marshall pou konbat lapovrete, konbien miliar bizin pou ranz lakaz? Nou pe investir gran miliar, 12 miliar dan Metro Express. Nou pou al investir enn ta miliar ankor dan ameliorasion dilo. Me personn pa pe dir konbien miliar nou bizin depanse pou eradik sa problem de povrete la. Sa bann ti pos de povrete la, li pa bon pou personn sa. Parski li anzandre enn lot kiksoz ki ankor plis danzere pou pei. Al get dan sa bann pos de povrete la, lamem, parski dimoun kan li dan enn sik de povrete, li tas ladan, si ou pa donn li koudme sorti, li sey res ladan mem. Li enn laont sa. Li enn laont pou lasosiete morisienn. Li enn laont pou tou gouvernman ki finn ena, ki nou ankor ena bann pos de povrete koumsa. Ki manier nou ankor ena dimoun ki res dan bann plas kot ou bizin met bout pou rant dan so lakaz? Nou pa pe koz debordman la, hein. Sime fere ankor bon, fer enn letour Site La Cure lao, Ti Rodrig. Ena de santenn dimoun ki res laba. Laont pou Moris sa. E mo dir enn mwa, ena enn ta koumsa. Bizin konn denons li. Li napa posib sa. Li enn laont pou tou gouvernman, li enn laont pou lasosiete sa. Si nou pa konn konbat sa, li anzandre enn lot kiksoz. Al gete dan tou sa bann plas kot ena povrete, ena ladrog plin laba. Li amenn mwa dan sa lot konba ki inportan pou tou dimoun, pou tou sosiete ki dir limem sivilize, sa konba kont ladrog. Ena de fleo ki pe ronz nou sosiete zordi. Sa bann pos de povrete la, e ena enn lot kiksoz, se ladrog. Dan tou kwin zordi, ladrog telman bon marse. Mo pe lir enn lartik, ena bann trafikan kree bann peniri artifisiel, koumadir, kree peniri la pou, koumadir, ogmant lademann, ogmant pri ladrog. Me zordi avek ladrog sintetik, tou kwin zanfan, zenn zanfan pe vinn vander ladrog. Mo pa dir zot trafikan, zot pa bann trafikan, zot bann viktim sa. Zot vann ladrog ek bann zanfan, bann zenn, kantite fami bann detrir avek ladrog, kantite bann zenn ki pa pe soufer avek ladrog. E dan tou kwin kot nou reste, li nou devwar denons tou bann trafikan e ed bann viktim ladrog. Fode pa osi nou tret bann dimoun ki viktim ladrog kouma bann paria souvan. Sa bann dimoun la, bann viktim sa, zot dimann bann koudme, zot dimann bann led. Si nou pa konn ed zot, si nou pa konn soutenir zot, nou pou ogmant vol dan pei. Parski zot bizin kokin, zot bizin trouv kas pou zot kapav al aste ladrog. Li enn sik. To kriminalite pou ogmante, to vol pou ogmante, tou sinpleman parski ena enn bezwin larzan pou ladrog. Nou bizin, nou, kapav denons bann trafikan ek soutenir bann viktim de ladrog. E nou bizin osi denons dan nou kwin ek rekwin, partou kan nou trouve. Nou bizin kapav denonse. Denons bann trafikan. Denons bann dimoun ki fer dimal nou sosiete, pe zwe avek lavenir nou bann zanfan, pe zwe avek lavenir nou koezion sosial, pe zwe avek lavenir prosperite dan sa pei la. Mouvman Patriotik dibout pou sa, kont ladrog, kont lapovrete, kont la proliferasion de sa bann fleo ki bann vre danze pou nou pei. Nou pa kapav depans miliar agos, pe fer gran gran proze, e nou pa konn zer nou bann problem ineran. Gran diskour, fer konba, li bon. Li bien bon sa. Me selman, tan ki ou pena lapopilasion deryer ou dan enn konba, ou napa pou gagne. Bizin konsiantiz dimoun ki nou ena enn devwar de solidarite pou konbat ladrog e lapovrete. Konbat lapovrete pou amenn nou toutswit dan sa problem kot nou trouve ladrog la. Se enn sik. Nou bizin kapav sorti ladan. Bann kamarad, demin nou pe selebre Fet di Travay. Nou finn swazir pou fer enn kongre lavey nou. Vinn dan lakaz pre kot ou, fer enn kongre pou anmemtan selebre. Nou pa fer miting le 1er me. Zordi bizin mobiliz boukou larzan pou al fer enn miting 1er me. Al gete sa latant ki'nn fer pa lwin depi isi, dan Bazar Vacoas. Sa latant la pou kout de santenn de milion. Enn miting bizin kout 1 milion zordi. Pa kapav fer kouma avan. Pli bon al pre kot dimoun, pas mesaz ki bizin kot ou, dan ou lakaz, pre avek ou. Nou gagn 100, 200, 300 dimoun. Yer nou ti dan nimero 11, nou al dan nimero 1, nou al dan nimero 15, zordi dan nimero 16. Le Mouvman Patriotik pe al partou e nou pou kontigne ale. Nou pa pou atann 1er me, nou pou kontigne ale, nou pou kontigne fer, nou pou fer biento dan nimero 5. Nou pou kontigne ale dan landrwa partou, partou, al pre ar dimoun, pas nou mesaz, pas mesaz Mouvman Patriotik, parski Mouvman Patriotik, nou anvi poz nou kouma enn vre partner, vre alternans. Dimoun bizin enn swa dime. Dime kan dimoun pou swazir, li bizin kapav dir, mo ader mwa Mouvman Patriotik, mo anvi soutenir Mouvman Patriotik. Zot pou realize ki dan ti lespas letan, dimoun koumans dir MP. Inn rant dan lespri dimoun, MP. E nou anvi rant dan tou landrwa dan pei. E nou pou rantre. Disi eleksion, ena enn long sime, me nou sir nou pou rant dan tou landrwa e nou pou pas mesaz ki nou anvi pou konvink maximum dimoun ader a nou filozofi, ader a nou parti. Me mo osi fer lapel, zot bizin kapav pas mesaz dan zot lanvironnman, dan zot fami, dan zot landrwa, dan zot kartie, dan zot rezion, pou ankouraz dimoun join nou, zwenn nou, donn nou enn koudme. Donn nou enn koudme, se donn oumem enn koudme. Avek sa, bann kamarad, mo dir zot enn gran mersi. Mersi zot vini. Mersi pou zot soutien dan sa kongre la. Mersi. Enn nouvo lafors, enn nouvo lespwar, pou ki dimoun Pena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion, enn sel pep, enn sel nasion. Kot pena divizion, laenn ek traizon. Dan sa imn la, tou ena ladan. E mo pou demann zot ekout li, bann kamarad ki pa'nn ekout sa imn ki sa sante, parey kouma tou parti politik ena enn sante ki reprezant zot, ki sinboliz zot, nou samem nou imn. E akoz sa ki nou met sa, pou zot ekout inpe ki ena ladan. Donk, mwa, mo le prezidan di parti, kouma zot devret kone, dan nou parti pena lider. Nou ena enn direksion kolezial. Nou enn parti ki ti kree apre ki nou res dan MMM pandan boukou letan. E kan nou anvi fer enn nouvo mouvman politik, enn nouvo platform politik, nou tir inpe bann leson ki nou aprann de nou lexperyans kom bann ansien dirizan, ansien manm di MMM. E nou anvi, bann kamarad, kre enn nouvo platform. Akoz samem nou apel nou la Nouvelle Force. Dan nou parti, apar mwa, Jean-Claude, Atma, ek enn katriem kamarad ki pa la azordi, ki li osi li deza depite di parti, depite di parlman, tou bann zenes, tou bann nouvo kamarad ki vini. Inn swiv nou. 3 an nou la azordi. Dan de trwa zour, le 17 me, 3 bann ane inn gagne depi ki nou kree. E sa 3 an la, mo kapav dir ou, bann kamarad, nou fer nou sime kont van e mare, kont siklonn ek tanpet. Parski li pa fasil azordi pou lev latet, diriz e zer enn parti politik. E dan Moris, ou kone, ena souvan trwa, kat lezot parti politik dopozision. Parski nou enn parti politik dopozision. Nou pou fer lopozision e nou pou kontign fer lopozision, bann kamarad. Nou pa ti kit MMM pou nou fer transfiz nou, pou nou al rant dan gouvernman, pou nou al tal lame avek gouvernman parey kouma enn de ar nou inn kite, inn ale. Zot pa'nn kapav tini omilie sime, zot kit bato, zot ale. Me sa, lot eleksion, elektora pou pran zot kont. Me nou, nou enn parti dopozision, e mo pe dir ou, dan lopozision zordi, ou devret kone, ena bann parti. Parti Travayis ena 80 an, PMSD ena 60 an, MMM 50 an, bann kamarad, nou, nou ena zis 3 an. Me nou fier nou parkour sa 3 an la, bann kamarad. Nou fier nou ankor pe tini, e nou fier zordi, dan bann seri kongre ki nou pe fer, nou pe gagn otan sikse, e mo ti pou kontan ki zot aplodi zot mem avek sa lafoul ki nou ena devan mwa. Mersi bann kamarad nimero 16. Pa bizin zot trakase. Nou pa'nn vinn anbet zot zordi. Nou pa'nn vinn kouyonn zot. Mo redir zot, nou, nou pase koz pou nou. Ou ziz enn pie par fri ki li done, e non pa ou ziz li par seki li reprezante, bann kamarad. Ou konn enn pie mang parski kan desam vini, li donn zoli mang. Enn parti politik osi koumsa, enn politisien osi koumsa. Ou ziz li par seki li fer e non pa par seki li dir. Mo'nn eli wit fwa dan la pli gran sirkonskripsion de Lil Moris. Wit fwa, kamarad. Sa kamarad la, Jean-Claude Barbier, sink fwa dan nimero 1 dan Port Louis, bann kamarad. Ou krwar li fasil sa? Pou tini 36 bann ane an zin ki mo depite. Kifer, bann kamarad? Se parski nou enn parti de proksimite. Nou enn depite de proksimite. Nou pa'nn fer politik pou vinn ranpli nou pos parey kouma sa bann la. Nou pa'nn fer politik pou vinn anbet ou lavey eleksion kouma sa bann la. E zordi bann Morisien ena rezon kras lor laklas politik. Lazenes ena rezon mefie bann politisien, mepriz bann politisien. Lavey eleksion, zot vinn divan ou laport, promes. Lapli dimiel pou tonbe. Lalinn, lesiel, later, zot pou donn ou, kamarad. Lamer, kan zot fini eli, kan ou bizin zwenn zot, ou bizin pas par bodyguard. Kan ou dan difikilte, ou al rod zot, ou nepli trouv zot. Pourtan, lavey eleksion, zot ti vinn divan ou laport toulezour. Zot ti kapav triye ou touri tou lavey eleksion. Kan zot vinn rann ou vizit, vinn anbet ou. Me nou, nou napa koumsa, bann kamarad. Mo redir ou, wit fwa ou pa kapav anbet lepep. Enn kou ou kapav anbet li, de kou ou kapav anbet li, wit fwa, sink fwa, ou pa kapav anbet elektora. Parski lepep ena konfians dan nou. E samem lekip ki nou pou prezante dan prosenn eleksion, bann zenn ki pou vinn avek nou, bann zenn ki pou fer serman, kan zot eli, zot pa anbet dimoun, zot pa kasiet kan elektora vinn rod zot. E azordi, bann kamarad, nou fier pou sa fet ditravay la, nou vinn divan ou. Enn seri kongre nou pe fer. E nou sel parti politik ki ena asiz an sindika, nou koz problem travayer. Avantier, dan minisipalite Quatre Bornes, trwa gran sindikalis, Reaz Chuttoo, Atma Santo, Lal Dewnath, enn gran kamarad, enn kamarad dan lindistri sikriyer, zot vinn amenn, zot vinn anim enn reyon de refleksion. Lir Wikenn yer, ou pou trouve MP avek bann sindikalis ki'nn fer dan minisipalite Quatre Bornes. E pa premie fwa, bann kamarad. Trwa bann ane, mo fek dir ou, nou ena de 1ye Me, nou asize lor mem latab avek sindikalis. Ou trouv ena lezot parti politik pe asiz an sindika ou? Gramatin la, ena enn kamarad, enn lot kamarad dan nou parti, Tania Diolle, ki zot tou konn li. FTU inn invit li, ansam avek Jack Bizlall, avek bann lezot sindikalis, pou anim enn sesion pou bann kamarad dan FTU, lor bann problem ki bann travayer, bann sindikalis pe gagne zordi. Nou fier, bann kamarad. Nou sorti dan vant lalit travayer e nou ankor pe respekte sa langazman ki nou ena la. Alor akoz sa, nou pa'nn fer miting, me nou kontan seki nou fer avantier dan minisipalite Quatre Bornes. Ena boukou problem azordi ki pe get travayer, ki pe get sindika. E nou fer bann sindikalis vinn explik nou, explik lapopilasion ki sa bann problem la. Ena boukou problem, bann kamarad, azordi. Ena de lalwa travay ki bizin amenn boukou lamannman ladan. Depi 2008 ziska 2018, 10 bann ane, sindikalis, travayer pe dir tou gouvernman, sanz sa lalwa la. Ziska ler pankor sanze, bann kamarad. E dan le program di gouvernman Lepep, e mo ti dir sa dan mo, kan mo ti pe prezid sa reynion bann kamarad sindikalis la, dan program gouvernman Lepep, inn mete ladan. Kouma nou vinn o pouvwar, nou pou amenn lamannman ki bizin amene a lalwa travay. Trwa bann ane edmi inn gagne zordi. Nanye pankor sanze, bann kamarad. Mo pa pou fatig ou latet pou dir ou ki sa bann sanzman la, parski nou ena enn ti problem letan, bann kamarad. Me parey kouma sa fos promes la, sa gouvernman la, konbien fos promes inn fer depi ki zot vinn o pouvwar, bann kamarad? Trwa bann ane edmi zot o pouvwar. Azordi, zot somey pe kase. Trwa bann ane edmi o pouvwar, ki proze devlopman zot ena? Ki zot fer trwa bann ane edmi, bann kamarad? Azordi, eleksion pe koste, zafer napa bon. Azordi, metro leze, inogirasion, ou pe tou poz de la premie pier, res enn bann ane edmi, bann kamarad. Trwa bann ane edmi, mo redir ou, zot dormi. Kriz apre kriz. Kouma taler la, kamarad Atma ti pe dir, zame enn gouvernman pa'nn gagn otan soutien popiler. Ou rapel eleksion 2014, nou ti dan MMM, tou dimoun ti pe dir MMM travay 60-0. Lepep pa ti dakor avek sa lalians la. Militan pa ti kontan ki nou'nn al fer lalians avek travayis. Travayis pa ti kontan ki so parti inn al fer lalians avek MMM pou met Bérenger premie minis. Wi, non. Samem inn amenn sa defet sa lalians ki ti pou gagn 60-0 la. Nou'nn gagn enn bate toufe. Lepep inn gagne. Ou rapel sa gran viktwar Lalians Lepep la, kamarad? Kantite promes zot pa ti fer. E zordi, kouma mo'nn dir ou, depi ki zot o pouvwar, se enn gouvernman ki'nn sakouye, sekous apre sekous. Badin demisione, Duval demisione, Dayal gagn problem ale, minis lazistis gagn problem ale. Enn mwa de sela, prezidan larepiblik gagn problem ale. Zot sanz pasasion pouvwar, sanz Premie Minis. Kouma ou devret kone, san pas par eleksion, enn apre lot, sa gouvernman la boulverse par kriz kronik, apel sa bann kamarad. Pa'nn kapav gouverne. Seki ti inportan, ti prinsipal, zot pa'nn fer. Gouvernman la inn perdi letan manage, zer bann kriz ki tou le 3 mwa, tou le 4 mwa, li'nn gagne. Frod, skandal, koripsion. Ala kot nou ete azordi, bann kamarad. Azordi nou an me. Res pa kont desam. La, bann kamarad mizilman pou rant an karem, enn mwa pou pas vit, 40 zour pas vit, res zis 4 mwa pou sa lane la fini. Kouma lane fini, nou ariv an 2019. E dan 2019, lane eleksion. Pa bliye, desam 2014 ti fer eleksion, desam 2019, lagar pou le gouvernman. Labit, kamarad. Savedir, bat lizie, lane prosenn, saler la, Oriflamme, Pavillon, Lafis, alo, alo, partou dan Lil Moris, nou dan enn kanpagn elektoral, bann kamarad. Ou pou ena pou swazir prosin gouvernman. Lor ou zepol repoz laresponsabilite ki ou anvi fer de Lil Moris. Blan, bone, bone blan, vir ki tourn, tourn ki vir, oubien ou anvi enn nouvo platform, enn nouvo vitrinn, bann nouvo figir, bann kamarad. Ale vini, enn ti group dimoun nek diriz sa pei la, gouvern sa pei la, 50 bann ane li koumsa, kamarad. Eleksion vini, zot anbet ou. Eleksion ale, zot ranpli zot pos. Taler la mo dir ou, lepep, lazenes pa kontan politisien, zot tro koz manti. Me ena enn deziem rezon lepep de Lil Moris pa kontan politisien. Sa kantite voler, koripsion, frod, skandal, gaspiyaz ki finn ena dan sa pei la depi sipa konbien bann ane, bann kamarad. E depi sa gouvernman la inn pran, mo kapav met enn lalis ziska dime gramatin, mo rapel ou ki kantite frod, koripsion finn ena dan nou pei, bann kamarad. Alor, ou deside ki ou pou fer dan 2, 3 mwa, kamarad. Me selman seki tris, kouma mo dir ou, azordi, letan sa gouvernman la pe fane, dan lopozision osi, zafer la pa bon, bann kamarad. Get ki pe pase dan lopozision zordi. Bann parti lopozision pe lager ant zot mem, pa pe kapav fer enn linite. E si ti ena enn vre linite dan bann parti politik lopozision, aret sakenn get so ego, get so lintere personel, get kisannla anvi pou vinn Premie Minis, samem zot pe preokip zot. Si ti ena enn vre linite dan lintere patriotik sa pei la, sa gouvernman ki nou ena an plas la inn fini depi anba lao, bann kamarad. Selman malerezman, zot, lopozision divize, fragmante, kase bout bout. Sakenn pe insilte so kamarad. E li napa bon pou lademokrasi, sa kamarad. Anverite, ti bizin ena enn vre linite, enn fwa pou tou, eleksion vini. Sanzman dan sa pei la, enn vre sanzman, bann kamarad. Alor, akoz sa, nou pe dir ou, si sitiasion la al koumsa, sa brouyar politik ki ena dan Lil Moris la pou kontigne. E mwa, mo repet seki mo pe dir. Valer dizour la, ou pa kone ki lalians pou ena prosenn eleksion. Ou pa kone kisannla ki pou marye ek so kamarad. Ou pa kapav dir mwa zordi kisannla ki pou le prosin Premie Minis de Lil Moris. Selman, lesoz pou kontign arive, pou kontign evolie ziska lane prosenn, bann kamarad. E mo espere lesoz arive pou ki nou kapav ena enn lekip ki pou respekte so langazman, so bann promes, enn lekip ki pou vremem vinn netway sa pei la e met enn pei kot travayer pou viv mie ki li pe viv, kamarad. Parski li pa difisil pou diriz enn pei 1.2 popilasion. Ki problem ou ena, kamarad? Anou get tou bann problem zordi ki pe fatig Lil Moris. Problem dilo pou ogmante la. 62 poursan bizin pey pli ser la. Problem aksidan, ou mem ankor problem aksidan, kamarad. Problem ladrog, kamarad Asman koze. Problem gaspiyaz fon piblik, problem inondasion, Sa la ena solision, bann kamarad. Ou kone sa problem aksidan la? 65 dimoun, mo krwar, inn mor zordi la, 65em dimoun, non? Gramatin. Dan La Réunion, par bann ane, apepre 50 dimoun mor. Nou, nou'nn ariv 4 mwa, 65 dimoun inn fini mor la, bann kamarad. Sak 20 minit, ena enn aksidan dan Lil Moris. Pa enn aksidan fatal, me ena enn aksidan toule 20 minit dan Lil Moris. Gouvernman perdi 6 miliar roupi toule lane avek sa bann aksidan ki arive la, bann kamarad. Inn fer exper vini depi Lafrans, depi La Réunion. Inn fer tou kalite mezir inn pran. Me sa gouvernman la, bann kamarad, si vremem li ti anvi regle sa problem aksidan la, li ti pou regle. Ou kone kifer mo dir ou? Mwa, mo kone personelman. Ena bann exper inn avoy li solision a nou problem aksidan. Ena enn zafer ki apel hazard perception test. Enn fason ki apre dimoun la fini pas so lexame oral, pou donn li, kouma dir, enn letan pou li konn vremem manie loto, konn bann sime Lil Moris, li get tousala lor video. Dan Langleter, dan Lostrali, inn servi sa mwayin la, 20% aksidan inn diminie, bann kamarad. E ena dimoun inn propoz sa gouvernman. Li apel hazard perception test. Mo redir ou, sanz le konportman di kondikter, sanz le konportman de sa dimoun, de sa pasan ki pe konsider la. Gouvernman inn refiz sa. Bondie kone kifer, ou devret kone kifer. Sa pa interes zot. Pe donn zot bon lide kouma pou aret aksidan dan sa pei la. Parski pa zot dimoun ki donn zot sa propozision la, zot avoy promne, kamarad. Dilo, e ou la, dan enn pei kouma Lil Moris koumsa, kot ena otan lapli, zordi pe bizin 10 miliar roupi, swadizan, pe donn 10 miliar roupi enn etranze pou vinn regle problem dilo dan Moris. E kot pou gagn sa 10 miliar roupi la, pou tir sa dan ou pos, kamarad? CWA pou ogmant dilo. E sa dimoun ki pou vini, pou vinn regle problem dilo la, operater la, li pa pe amenn enn sou li, hein. Li pou vinn zis donn lord. Li enn sirdar, li enn konsiltan, li enn teknisien. Nou ki bizin trouv kas, bann kamarad. 10 miliar. Kot pou gagn sa? Mo redir ou, dan zot plan, dilo pou monte avan zot fer kontra avek sa bann etranze la, e apre fer kontra, dilo pou kontign ogmante. Pou tir zi ar ou, kamarad. Pou donn ou dilo, apre pou pres ou, pou tir zi ar ou. Samem ki sa gouvernman la pe fer. E les mo dir ou, CWA napa enn problem finansie. Xavier Divan ena rezon. Ou kone ki sa, zordi, si zot pe dir ou CWA an difikilte, se parski zot mem zot touy CWA. Ti ena enn larzan ki CWA ti pe gagne avek tou bann anbouteyer dilo, dilo Vital, dilo Spa, tou sa bann dilo ki met dan boutey ki nou aste la. Gouvernman ti fer sa bann konpagni la pey 200 milion roupi par bann ane. CWA ti pe gagn 200 milion roupi toule lane. Gouvernman inn aret pran sa kas la avek sa bann gran misie la, CWA perdi 200 milion. Gouvernman obliz CWA donn 6 met kib dilo kado. Ki enn bon zafer. Me gouvernman ki bizin pey sa. De, trwa mwa, gouvernman peye, li kout 40 milion roupi par bann ane. Apre de, trwa mwa, gouvernman dir CWA get to zafer. CWA, enn mank a gagne de 40 milion roupi par bann ane. Bizin trangle CWA, kamarad. E zordi zot dir ou bizin amenn etranze vinn regle problem dilo, e pou bizin fer ou kontribie 10 milion, 10 miliar roupi, kamarad. Taler la, Atma ti pe dir, ena povrete dan sa pei la. Donk, konbien li pou koute, vremem, pou netway Lil Moris de lapovrete? Ou kone, plan Marshall inn dir, nou kapav eliminn povrete dan sa pei la. Li pou kout nou 1 miliar roupi. 1 miliar roupi, bann kamarad. pa pe gagne. Dimoun ankor pe res dan lakaz lamiant, ou kone. Dimoun ankor pe skwate, ou kone. Fami pe manz enn sel repa zordi, ou kone. Ena zanfan dan mo sirkonskripsion pe al lekol, dipin, ou kone ki zot mete dan dipin? Kase dan nik, mous zonn frir. Sa kalite mizer la ena dan nou pei, bann kamarad. Inondasion, trin pa pe fouti fer. Lakaz malere pe inonde sak lapli ki pe tonbe. Rasion pe inonde. Pe bizin al gagn koze kouyon dan stasion lapolis toulezour, kan zot pe al donn deklarasion pou dir ki dimoun lakaz. Pa pe trouv kas sa bann problem la pou malere. Selman 10 miliar roupi pou vinn tir dan pos pou donn bann etranze la, bann kamarad. Zordi, mo redir ou, dan Lil Moris, bann kamarad, ladrog, nou, azordi, dan enn sitiasion dirzans, emergency lor sa problem ladrog la. E li fasil, sa problem la. Bann kamarad, si gouvernman la vreman ena volonte politik, ziska ler pena enn master plan, pena enn sema direkter, ziska ler ena zis dezintoxikasion dan Moris. Nou zanfan inn tom dan sa zafer simik la. Si ou ris, ou amenn li klinik, li al swiv tretman, ou avoy li La Réunion, ou avoy li Sid Afrik. Si ou pov, bann kamarad, ena zis de sant azordi pou dezintoxike bann zenn, bann malere ki pe tom dan sa zafer sintetik la, bann kamarad. Nou ti propoz enn zafer, sanz biye 2000, sanz biye 1000, met nouvo biye, parski lamafia ladrog azordi, anba so lili, valiz biye zot ena, bann kamarad. Paraliz zot, fer zot larzan vinn papie ki pa vo nanye. Ziska ler Jugnauth pa fer nanye, bann kamarad. E LMP inn propoze ki enn fason kas lerin lamafia, sanz bann gran biye. Kouma dan Lenn, prezidan Lenn, premie minis inn fer, bann kamarad, pa'nn fer. Pena ase lwazir dan Lil Moris, akoz sa bann zenes azordi pe tom dan sa fleo ki apel simik, ki apel sintetik la, bann kamarad. Pena ase sant, pena ase terin foutbol, terin badminton. Dan ena pei zot konbat ladrog, zot donn bann zenes seki zot bizin, setadir divertisman, rekreasion, fasilite sportiv, bann kamarad. Mo redir ou, nou ena problem, me ti kapav regle tou sa problem la. Zordi, Lil Moris pe pas enn moman difisil dan so listwar. Napa ekout seki propagann gouvernman. Wi, ena rises dan sa pei la. Wi, kamarad, dernie 10 an, 15 an, Lil Moris inn vinn pli ris. Me kisannla inn profit sa rises la? Eski finn ena enn vre partaz de larises? Non, kamarad. Enn ti group inn manz biftek la. Nou kone ki manze, bann kamarad, laminn dipin ki'nn tom anba. Zordi enn rapor inn sorti, statistik, swadizan, mo tann sa dan radio, pe vini. Nanye pa'nn sanze, bann kamarad. Zordi, 20% dimoun ki pli ris dan nou pei, ki gagn pli boukou income, pli boukou reveni, 50, preske 50% tou larises reprezante par nou tou nou lapey pou zot. 20% pli ris lao kontrol 50% larises, income de bann reveni ki bann Morisien gagne. 20% pli pov la, ou kone konbien li kontrole li? 20% pli pov anba la, ena 20% lao, 20% anba, 20% anba la. Li, li kontrol, li propriyeter 5% tousel de larises ki nou tou nou reveni reprezante an term de income, de saler, bann kamarad. Ou trouv sa diferans ki ena dan sa pei la? Ou dir mwa ena lazistis, ena partaz larises dan sa pei la? E pourtan, mo redir ou, nou fer progre ekonomik, wi. Nou pe investi miliar dan lopital, dan lasante, plis ki dan lepase, wi. Ena larises dan sa pei la, bann kamarad. Ou pa trouv bann bel bel vila, ou pa trouv bann bel bel Jaguar ki dimoun pe roule dan sa pei la? Me kot malere ete li ladan? 120 000 dimoun zordi salarie. Al get zot saler, bann kamarad. Saler de lamizer. Me nou pa kapav kontign viv dan enn pei koumsa, bann kamarad. Akoz sa, Mo redir ou, ena problem dan Moris, me ena solision si enn gouvernman vremem ki anvi regle problem malere vini dan sa pei la, bann kamarad. E non pa enn gouvernman ki koz manti, vinn promet ou tou kalite zafer, lerla bliye ou. Akoz sa donk, bann kamarad, pou nou dan MP zordi, mo redir ou, eleksion pe koste, li pa difisil azordi pou fer Lil Moris vinn vremem enn paradi, enn lexanp de la demokrasi, enn lexanp kot sindika lib, kot tou dimoun santi zot an liberte. Arete ena britalite polisier, arete ena represion kont bann kamarad sindikalis, enn vre demokrasi. E nou bizin enn reform elektoral, kamarad. Zordi nou sistem elektoral inn ariv ler pou sanz li. Gouvernman pe vinn propoz bann fos solision. Bizin reget nou problem best loser, se vre, bann kamarad. E nou, nou panse sa zafer best loser la, ou kone ki savedir sa? Bann dimoun ki pa eli rant dan parlman, nou bann ansien politisien ki ti met sa pou sekiriz tou bann ti kominote e tou lapopilasion de Lil Moris. Me zordi, dan lepase, sa inn blok nou sistem, nou dezir de reform elektoral. Me ti bizin fer enn referandom lor best loser. Les lepep deside. Nou gard li, nou pa gard li. Nou tou vote. Seki pou, pou, seki kont, kont, bann kamarad. La, mo tann Bérenger pe dir pa pou ena reform elektoral. Li posib pena reform elektoral. Parski gouvernman bizin ena trwa kar pou li amenn reform elektoral. E si tou lopozision vot kont, ikonpri MMM, mo dir ou, ikonpri MMM, parski nou pa tro sir kot MMM ete zordi, sipa li pe al dan gouvernman, oubien vremem, kouma nou fek trouve lasemenn dernier, MSM pa le li. Me si MMM, si Travayis, si PMSD, si MP napa vote, pa pou ena reform elektoral, parski gouvernman pena trwa kar. Me sesi di, bann kamarad, le MP revinn lor enn so propozision. Bizin boukou madam dan sa parlman la. Ena reform elektoral, pena reform elektoral, le gouvernman ti bizin vinn avek enn lamannman konstitision pou dir ki dan sak sirkonskripsion, bizin ena omwin enn madam kandida. E sa, nou tou pou vote sa. Parski nou tou anvi ena pli boukou madam dan sa parlman la. Li enn laont zordi, vizavi bann pei Lafrik. Noumem an dernie, noumem dal dan lake, noumem ena piti gin madam dan nou parlman, pourtan nou enn pei ki fer boukou, boukou progre, avanse demokratik. Bizin vinn avek lamannman konstitisionel toutswit. Tou pou vote sa. Sanz lalwa, enn madam oblize kandida par sak sirkonskripsion, bizin ena omwin enn tier madam kandida dan prosenn eleksion, bann kamarad. Bann kamarad, enn premie minis pa gagn drwa premie minis plis ki de manda. Sa, vre demokrasi. Li pa posib enn premie minis res premie minis, koumadir li fer nik dan sa biro premie minis la. Dan tou bann pei demokratik zordi, prezidan zis de manda, dan Lamerik, dan Lafrans, boukou pei Lafrik, bann kamarad, mazorite pei Lafrik kot ena prezidan de manda, kifer nou pa kapav fer sa, nou? E li enn bon zafer sa, kan enn premie minis ale apre so de manda, li les plas a bann lezot nouvo vinn lider zot parti, vinn lider zot pei. Sa vre demokrasi, bann kamarad. Bizin enn lalwa ki obliz gouvernman donn lepep ransegnman ki li anvi gagne. Apel sa freedom of information. Ziska ler, Jugnauth pe badinn ar nou. E sa lalwa la, samem ki pou revolisionn lademokrasi dan nou pei. Enn Freedom of Information Act, bann kamarad. Bizin, kouma mo dir ou taler la, ena bann vre linstitision indepandan dan nou pei. Arete mete kouzin, kouzinn, bofrer, belfi. Ou kone dan sa pei la zordi, kan ena pou swazir dimoun pou gagn bon travay, kan ena pou swazir dimoun alatet de bann kor paraetatik, kan ena pou met dimoun dan travay, ou ena enn zafer ki apel delegated legislation, savedir PS, minis ki rekrit dimoun. Dan kor paraetatik, pena okenn komision ki deside kouma pou rekrit bann dimoun, se le prezidan di board ek le board. Bizin sanz tousala. Met enn sistem vreman indepandan, ki li bann komision kree par lakonstitision, bann kor paraetatik, ena enn vre lindepandans kan nou swazir sa bann dimoun la, bann kamarad. Akoz sa donk, mo redir ou, azordi Lil Moris, nou pe apros bann moman inportan dan nou listwar. Nou ena problem, me nou ena osi bann solision bann problem, si nou anvi vremem trouv bann solision la. Me seki mo ti anvi dir ou, bann kamarad ki pe ekout mwa, bann kamarad patriot isi, mo redir ou sa, ou ki pou fer ou destin apre prosenn eleksion. E nou, nou konn nou responsabilite. Mo dir ou taler la, lepep pe anvi enn nouvo lafors, enn nouvo vitrinn, enn nouvo platform. Me li posib, parski res telman tigit letan, nou pou sey kre sa platform la, nou pa pou resi. Me selman, kouma ou devret kone, kan eleksion vini, se touzour dan Lil Moris, depi lindepandans, finn touzour ena enn lalians ki vinn pran gouvernman. 82, MMM ti for kouma li for, li ti fer lalians. E depi 82, vini mem tou gouvernman ki finn eli, finn eli lor baz enn lalians. Li posib ki nou pou bizin fer lalians. Me mo redir, valer dizour, mouvman patriotik pa ankor fer okenn lalians ek personn. Nou pena okenn langazman, nou pena okenn lakor ki nou signe oubien ki nou diskite. Me li posib ki nou pou bizin rant dan lalians kan moman la vini. Pou lemoman, nou pe konstrir nou parti. Me pa bizin trakase. Kan nou deside, oubien si nou deside pou fer enn lalians, si bien bizin fer li, parski se o gouvernman ki nou pou kapav sanz destin nou pei, bann kamarad. Tou parti politik oblize rant dan gouvernman pou li met an pratik so program, pou li kapav onor so langazman ki li ena. Kouma mo dir ou, si leka obliz, me partner ki nou pou swazir, nou pou swazir li pa zis akoz nou pou asire ki nou pou rant dan gouvernman avek li, me nou pou fer lalians avek li, parski li bizin donn nou so parol, so promes, ki li pou onor so langazman ki li finn pran vizavi lepep e vizavi nou. Setadir enn gouvernman ki bizin netway lakoripsion. E get mo dir ou enn zafer, prosenn eleksion zeneral pou zwe lor lakoripsion. Lepep pou swazir dimoun ki ena konfians, ki kan met o pouvwar, li pa pou al kokin, li pa pou al ranpli so pos, li pa pou al okip zis so kont dan letranze. Lepep pou al swazir bann dimoun ki bann vre model de lintegrite e de lonette, bann kamarad. Prosenn eleksion pou zwe lor koripsion. E nou, nou pou gete ar ki nou pou fer lalians lor sa baz la. Enn gouvernman ki vremem zero tolerans, ki pou netwaye. Enn gouvernman ki pou met enn lalwa pou ki depite oblize deklar so dibien, ninport kot li ena dibien la, Moris oubien deor. E si li pa deklar so dibien, kaso li bizin ale, bann kamarad, si li fer enn ofans kont sa lalwa la. Sa kalite partner la ki nou pou swazir. Enn gouvernman ki pou angaz li pou met vremem enn Freedom of Information Act, ki pou amenn enn vre reform elektoral. Enn gouvernman ki pou vremem eliminn lapovrete, arete ena de kalite sitwayin dan sa pei la. Enn ti group dimoun ki pe anrisi zot, e enn mazorite dimoun, bann kamarad, ki pe ris diab par lake sak lafin dimwa. Bizin regle problem lakaz. Bizin demolir tou lakaz lamiant dan sa pei la. Bizin arete ena squatters dan nou pei. Bizin enn vre politik de konba kont lapovrete. Bizin met 1 miliar roupi, kouma Marshall Plan inn dir, nou eliminn extreme poverty. Bizin enn gouvernman ki pou vremem evre pou lasolidarite e pou linite nasional. Bizin enn vre egalite de sans. Bizin ena enn gouvernman ki fer tou pou amenn linite. linite dan nou pei. Bizin pas lalwa pou ki sa bann piromann, bann dimoun ki kontan met dife dan pei, lor enn baz kominal, pas lalwa, fer lalwa vinn pli dir, pou kapav kas zot konte, pou kapav met dibwa dan zot larou, bann kamarad. Samem, dan de trwa mo, le program du UMP. Donk, mo redir ou, wi, nou pa ankor fer okenn langazman avek ninport ki lezot parti politik. Me amezir lesoz pou evolie, nou ava gete, bann kamarad. E mo redir ou, pou ena ankor boukou, boukou devlopman dan sa pei la. Bann gran parti, zordi, zot tou viktim de bann problem ki zot mem inn kree. Mo pa pou koz lor la mem, zot inn koze. Parti Travayis ena so problem. MSM ena so problem. PMSD ena so problem. Akoz sa, zordi, nou get sa sitiasion la, konfizion koumsa, bann kamarad. E nou, dan UMP, nou pou pran nou letan, nou pou konstrir nou parti, nou bizin zot. Akoz sa, nou kontan zot vinn ekout nou zordi, bann kamarad. Me mo redir seki mo'nn dir partou, fer nou konfians. Fer mwa, fer Jean-Claude konfians. Nou kone kot nou pe amenn nou. E mo pe dir ou, apre prosenn eleksion, UMP pou dan gouvernman, kamarad. UMP pou dan gouvernman. Pa bizin zot, se pa dan gouvernman parski mwa anvi vinn minis, oubien Jean-Claude bizin vinn minis, oubien lot kamarad bizin vinn minis. Biensir, kan nou eli, nou pou minis, ki li mwa, ki li Jean-Claude ek lezot kamarad. Me mo pe dir ou, seki nou bizin zordi, se enn gouvernman avek UMP ladan, pou ena konfians dan sa gouvernman. Se nou ki zegwi ki pou diriz sa gouvernman la. Parey kouma dan avion, ou ena enn zegwi, ou ena enn tablo, enn zegwi ki diriz avion la. Nou osi, kamarad, se sa nou lanbision. Nou pa anvi, nou pa anvi, bann kamarad, nou pa anvi, bann kamarad, vinn dimann ou, vinn dimann ou ou vot, vinn dimann ou sarite, pou koumadir nou vinn bann gran misie. Pa sa nou problem. Nou problem azordi kot Lil Moris ete, met enn gouvernman ki pou asir lavenir travayer, zenes e lapopilasion an zeneral. E nou kont lor ou, bann kamarad. Viv Lil Moris, viv le mouvman patriotik e viv nou zoli pei, Larepiblik de Lil Moris. Mersi, bann kamarad.